ong·gija iako talataniko dakna skaha, unigimin da·o ia Deppa Regional Unit-ni GSU President iani gimin on·tisa talataniko on·gen. Mittelbea, da·alsalni bako jekon ia Dudhnoi IB-o meeting-achim, jean Assam aro Meghalayani NGO-rang. Unigimin ia salo chinga dake aganatna gita kusi ong·begen. Je re·anggimin sal somairango a·sel obostarang ong·achim, ian East Garo Hills-o ong·a. Jena kingking da·alo Wagiasi area-ni manderang an·tangtangni songko nokko aro area-ko bodnam ka·ani gimin an·tangtangni suk ong·gijaniko da·alsalo Robibalko Robibal sal inggija bisong ia salo meeting-aha. Meeting-emingna an·tangtangni area-ni neng·nikanirangko aro nangnikgijanirangko aro song nokko bodnam ka·ani gimin ia salo jegalataniko dakenga. Uni gimin sakanti social media-rango viral ka·giparangko anga indake mol·molatna gita kusi ong·bea. Na·simang name tale uie aro ma·sie songko nokko bimungrangko on·pachina ine angni aganataniko aganatna kusi ong·bea. Ia somani bakna, dingtangmancha dake re·anggipa April 16 tariko ong·gipa a·sel obostani gimin, je Damchura, Rongru, Aldao ong·gipa a·selni gimin da·alo dake talatna kusi ong·beenga. Iben chinga da·alo 21 tariko chinga Dudhnoi IB-o an·chingni Muslim aro nike dingtang dingtang an·chingni NGOs dilgiparang aro nike dingtang dingtang an·chingni GSU dilgiparang baksa da·alo chinga chanchirimaniko dakaha. Je a·sel obosta ong·gipani gimin chinga chanchirimaniko dakengon, jerangan social media-rango ong·gija viral ka·achim, uarangni a·sel an·ching jat ge·gnini kosako kengrikanirang ong·na nange ga·akenga, aro nike an·chingni simsakgrikna nanganirang ga·akenga. Uni gimin jerangan social media-rango ong·gija viral ka·achim, aro je manderangan social media-rango ong·gija watengachim, ka·sapae na·simang uarangko dakpajachina gita mol·molatna kusi ong·beenga. Mongsongbateba A·chik jatrangna aro uandake an·chingni pilak an·chingni brother Muslim-rangna, mane da·alo indakgipa social media-rango viral ong·ani a·sel da·alo indakgipa neng·nikrikani aro kenggrikani aro uandake jajrengkanirang ong·enga. Unike somani bako gimikan simsake social media-rangko jakkalpachina aro ia a·sel obostani gimin darangba ong·gija aganpajachinaha ine anga somani bako aganpana kusi ong·bea. Pilakkon mittelbea. Da·alo chinga meeting-o chinga da·alo brother Muslim aro uandake dingtang dingtang Assam-o dilenggipa NGOs-rang baksa meeting-o chinga da·alo melikaniko dakaha, mamungba kenani jajrengani dongjaha. Unima an·ching Meghalayani manderangba Goalpara, Krishnai ba dingtang dingtang biaprangchiba re·a donganiko dakengon mamung jajrenganirang dongjawaha indiba kattarangko chinga aganrikemina da·alo chinga meligrikaha. Aro mingsa je Garo Hills-chi ba Meghalaya-chi re·anggipa an·chingni je an·chingni brother Muslim-rang, na·simangba re·angbo, doangbo, ba je na·simangni business-rang ka·genchim ong·oba, mamung jajrengani kenanirang dongjawaha ine somani bako chinga meligrike jat ge·gni ku·monganirangko dakaha, pilakkon mittelbea. Aro chinga je tom·e chanchianiko dakengon, je re·anggipa 16 tariko an·chingni Damchura, Rongru, Aldao a·sel obosta ong·a. Ua mande sakgittam Muslim-rangko so·otgipani gimin da·alo sandianiko dakengon, je manderang uno jak dongachim uko rim·emina sasti on·pachina gita an·chingni high authority-rangko aro uandake police department-rangko aro uandake right justice-ko on·china an·chingni law and order-rangko ia somani bako chinga demand ka·angenga. Uni gimin chinga jekon da·alo chingni brother Muslim-rang jekon demand ka·enga, chingaba uko A·chikrang ong·genchim ong·oba, ba da·alo A·chik a·songon dakgipa a·sel obosta ong·ani gimin chingaba uarangna support ka·na gita kusi ong·bea. Support ka·a chingaba. Mittelbea. Namaskar. Anga All Assam Minorities Student Union Goalpara District-ni President ong·a. Da·al chinga All Assam Minorities Student Union, AAMSU, aro Garo Student Union and Meghalaya-ni NGOs-rang gimikan milieming da·al Dudhnoi IB-o meeting ataha. Mija 16 April-o ong·gipa je mande sakgittamko so·otachim uko chinga gimikan duk man·aha aro iandakgipa kam mikkangchi ong·jachina chinga aganataha. Indakeming Assam government, Meghalaya government aro Central Home Minister-na chinga mijalo protest ka·eming memorandum on·achim, je manderangan ia mandeko so·otachim, bisongko talake arrest ka·china, aro je mande siaha, bisongni family-na solina gita Assam government aro Meghalaya government bisongko compensation on·china, aro mikkangchi indakgipa obostarang ong·jachina ine Meghalaya government, Assam government bisong manderangna protect on·na aro safety-na kam dakchina chinga demand ka·achim. Aro da·alo chinga gimik NGO milieming same demand-kon Assam government, Meghalaya government ka·enga. Aro chinga nikenga mobile-o bang·a manderangan dingtang dingtang mansa message, wrong message-rangko on·atenga je Meghalayachi Assamni mande iangode namjoa ba Meghalayani garirangko Assamchi iangode sogen. Iara kattarangde gimikan wrong message ong·a, iade wrong message on·atenga. Assamo indakgipa mamung situation dongja, Meghalayachiba mamung situation dongjani NGOs-rang aganenga. Uni gimin anga pilak manderangna aganenga, Meghalayaniba, Assamniba, je mamung kenani dongja, aro indakeba kattarangko, wrong message-rangko on·abe, jean mande namgija kamko dakjok, bisong namgija mande ong·a, uako mamung jat aro dhorom dongja. Gotike namgija mandeko government arrest ka·china, gomokan chinga komongeming meeting ka·engeming chinga iano decision ra·aha, memorandum on·na, Meghalaya government-na memorandum chinga decision ra·a. Iakon aganenga, mitela.